taki ktoś, komu los pomarszczył skrót. Od wielu lat czeka na pomocną dłoń. Nie wiesz, kto to, więc rozejrzyj się. W tłumie ludzi spojrzenia zetkną się. Dlatego wszyscy razem chyćmy się za ręce, niech magiczny przyjdzie czas. Niech każdy dziś poczuje, że muzyka łączy nas. Dlatego jak najszerzej otwórz swoje serce i bliźni mu pokorz je. Zrozumisz wtedy, że nie żyjesz sam dla siebie. Tak to już jest, że ci często daje w kość, więc warto by wykorzystać go na skroś. Uwierz w siebie, pomyśl o tym, że spośród wielu ktoś potrzebuje cię. Dlatego wszyscy razem chyćmy się za ręce, niech magiczny przyjdzie czas. Niech każdy dziś poczuje, że muzyka łączy nas. Dlatego jak najszerzej otwórz swoje serce i bliźni mu pokorz je. Zrozumisz wtedy, że nie żyjesz sam dla siebie. Dlatego wszyscy razem chyćmy się za ręce, niech magiczny przyjdzie czas. Niech każdy dziś poczuje, że muzyka łączy nas. Dlatego jak najszerzej otwórz swoje serce i bliźni mu pokorz je. Zrozumisz wtedy, że nie żyjesz